Baba General, as you dey see us so, na station we dey come o. Ah, una welcome. And e be like say the matter don pass to fighting. Because the officer wey we meet for station say Mama Sade na the mother of all the armed robbers in this kingdom. And im brother na the one of the gang leaders. The thing come don kpemerous. E be like say na now the case don dey interested. But make I drink my ogogoro and make I chop, because if I no chop or drink ogogoro, I no go fit think it straight. Wetin concern sleep with wetin dey ground now? We dey talk tube, you dey talk tire. People wey dey cell, dem no dey chop. People wey dey cell, dem no dey drink. Police no dey work food. Abeg, make I chop. Baba General, Baba General, why your thinking dey upside down sometimes? Eh? Ah, ah. My thinking dey upside down. Yes. My head no correct be that. Na him na. I don't know for you o. Na me cause am. Na me cause am. Na me cause am. The only thing wey I get for this Kondo kingdom na to chop, drink my ogogoro, chop better life. And as I dey look the three of una, I dey look which one make I select, make I knack akpako this. E be like say, Abeg, come. E be like say Baba General don resume o. Make we go come back, abi? Na true talk, my sister. Make we go now. Abeg, abeg. Baba, abi na general you call yourself? E dey pain me sotey. If I think say the place wey I go find wisdom, I come find stupid there. As you be so, wey all of us in this kingdom dey respect you, bring big matter for your domot, you come stand here dey talk say the thing wey dey for your head, as this kingdom be, is to eat yama yama food, to drink ogogoro and to smoke like fish. Ah, e be like say you no be that elder again. We go go come select another person to represent you. Abeg, yes. Abeg, listen. Abeg, abeg. Abeg, make una comot for my door. Abeg, if you come see our this pefle leg for your place again, talk am say na one mama with 100 baba na him born us. Yes. Leave am. Abeg, make una My people, after you go, she go say, na mama, if na Mama Sade, she go bring food, she go bring ogogoro, and that Mama Sade na dey inside sef wey dey talk rubbish. You no fit do anything for am. Abi? That Mama Sade wey dey, we no go carry am. We no go carry am. Mama Sade na dey inside sef wey dey talk rubbish. Na God go tell you. Yeye man. Let's go. Let's go. You go see. Useless, useless women. That na why I like Mama Sade. Oh, Mama Sade. She know the thing wey she suppose do. She go bring my food, she go bring my ogogoro. Hey, I come chop better life. But this one just come. You think say Baba General na one useless one. Me wey I comot for yonder, come village. You think say I no get sense, I no know the thing wey I dey do. Eh? Abeg, make una comot, make I chop there. Make I listen to. Na kpako dey o. See Oyoyo baby, na kpako house e come dey. If you gree with am now, you go turn am to block. You go become landlady. Na so I go deal with am until I go turn landlady very soon. Carry come make I give you water. You no go dey lie o, you no go lie. Na true you talk. Wetin you talk say happen to Mama Sade and her son? Nothing much. Only say we don already do investigation. But the way the matter dey go so, e be like say we go still arrest more people. Ah, arrest more people? Yes. You well so? Ah, see, na me you dey talk to like that? You sabi the thing wey you dey talk so? Where your DPO sef? No be Baba General you be? And so bloody worse. Okay, wait, wait. You know what? Oya, dey go, dey go your house. Dey go. Ah! Dey go, dey go. Dey go. Joe? Eh, you dey push me? If I no go nko, wetin you go do if I no go? Eh? You Use this jeje with policeman. You no wan go? Stay, stay. Make you stay there. No go. If you go again sef. See, which one be your problem? Wetin concern you there? See, if you comot here today, eh, you be, I for say you be bastard. Na the bad, bad, bad thing wey una dey do be that. If no be say They go arrest people for street anyhow. If no be say I dey sure say you take big belle resemble our mama, I for call you bastard. Jeje. Abeg, better person. Oga, na you I dey talk to. Abeg, wetin you talk say our people do? This na the third day wey una just lock them up. Wey dem dey there now? Oga, na my oga order their arrest and open robbery charges and the threat lives and properties. Eh? Robbery and threat to life and property upon those people. Police! Police! Eh? Ah, ah, na only you dey for this world? Eh, na una dey do all this kind thing, wetin? Eh, innocent people, una go go street dey carry innocent people up and down. Eh, carry them put for jail, carry them put for cell. Eh, una wicked o, una wicked o. If we person see snake, see police, make that person first kill police before you kill the snake. Ah, ah, una be devil incarnate. Ah, ah, how una dey do like this? E be like say e don reach time make person go report it to Oga Jona. Oga. And you go see the thing wey go happen. Oga, General abi wetin dem dey call you? General abi Major? You no know the road. You better go there. Na here the thing start. Oh, sorry for you. Wo, officer, dey do wetin you dey do. Ta! Oga, madam, we greet you. Abeg, na your house we come. God go bless you. He go bless your people. Bless your husband abundantly. But abeg, help us beg Oga. See all the people wey dey for cell. Make he release them for us now. Abeg, biko o. Abeg, we take God beg, we take God beg you. Wetin my eye no go see for this village? Make me, Juliana, beg my husband to release armed robber. Hey! They no be armed robber! Yeah! These people na innocent people. See me see trouble o. After una go say Juliana say this. Juliana too get mouth. Juliana sabi talk. Eh? Now una come dey meet me make I tell my husband make he release armed robber. If una no comot for my house now, eh? I go use police carry all of una comot here. Iyeme. Useless people. Eh! See me see trouble. Talk now. You know what? Na me she dey call useless people. Na you. No mind am. Yeah, because you marry police. Ah, God go punish you. You know your punish you. That uniform go hot for your body. Na me dey tell you. If you see us in your house again, tell me say na one mama, 1,000 baba born us. Wetin you wan talk again? Wetin you wan talk again? Talk now. Be like say una ear no dey work again. Your mama ear. Signal don comot for your mama head no work. If una no leave am make e talk. E be like say you dey craze. If una no comot for here now now. Eh. Na wetin you go do? You know wetin you go do? Na wetin you go do? Ashawo, ashawo bastard. If your husband release them, you be bastard. Nonsense. Ashawo, ashawo, ashawo don dey wear uniform now. Eh? Na you carry your nyash, carry people inside cell. Hmm? Na you carry your nyash, carry people inside cell. Eh? Useless woman. Ashawo, akuna. Pio, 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 pio. You this baba, you need as I just dey respect. Respect gini. Respect gini. Respect gini. Na God go wire that your man wey talk say you take respect me. And the Ogun god of iron, na him go fire you and your husband. If you no go tell that your useless, stubborn husband, make e go comot innocent people wey e put inside cell, you go see the thing wey go happen. You go see the thing wey go happen. Na fly wey no dey hear word dey follow dead body enter grave o. You go see am. Pua! Ta! Yes. Eh? Na who you wan see? You are under arrest. Me? Ah, oga, wetin I do? When you reach station, you go know wetin you do. Eh, you wan talk say you no know say we don arrest your wife and your brother since 3 days ago. Ah, wait o, wait, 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 wait. Your secret don leak. Oya, move. Come, come, oga. Wetin be my secret wey leak? Oya, oya, take him. Ah, ah, move, okay, move, move, move. Ah, you stupid, stupid boy. Stupid boy. Joe, na here you dey, you dey sleep. Hmm? I tell you say make you release somebody. You no release am. On top, you come add case, many, many, many case join am. Eh, Joe? Na so person dey do? You are a stupid boy. Hmm? And you are a disgrace to police force and even disgrace to me sef. Me? Yes. Come, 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 come. Baba, you dey try me o. Try you wetin? You dey try me o. Try you wetin? Wetin you wan do? You dey try me o. Wetin you wan do, Joe? Joe, you go beat me? Oya, beat me now. Wetin you wan do? You don dey look for trouble. Hey. You don dey look for wahala. And you don see am now. I come bring am inside Ghana must go, package am come give you. And you go hear am. Hmm? You go hear am, Joe. Joe, you go see. Joe, you go see this. I dey go. I go come back, you go see am. Na you get your package. Na your head go take carry your wahala. Back to sender. Dey go use Ghana must go carry wahala. Na you go carry am o. Ah, ah. Person dey rest jeje, you come carry. Oh. Ah. I bin wan dream better dream o. This man don spoil my dream. Na so we dey see am for our area. Na so dem dey do. Upon the same thing wey Julie fight Mama Shade. You come think say because Julie na policeman wife, when they fight finish, they carry them go police station. Na so they come turn the case. They come tell Mama Shade arrest the husband and Mama Shade brother, put them for cell. They come turn am to another thing. Say Mama Shade, im husband and the brother, dem be armed robbers. The thing come tire all of us. They come still put for their head say na dem dey threaten human being life and the property wey dey for our area no safe because woman na woman fight. Na everybody go come marry police o. As they don marry themselves now, they come turn the case. Abeg. That's why me I run to you, make you do something, make you help us. Now, when would the police ever change their bad character? Me, I no know. It's like there's more animals than human in the police. You talk am true. I'll see what I can do to that. God go help you. Abeg, make you no tey. You don tire o. I'll see what I can do. Thank you. Read this letter. I've been hearing of this for a very long time, but I just decided to wait for this time. Oga, all these things wey dem write here no be for me o. At all, no be me at all. In fact, all the bad bad character wey dem put, e no dey my blood at all. Ah, God. All these things wey dem write na to just hammer me. Ah, God, na you save Daniel from lion's den. Save me from all these police officers wey dey envy themselves o. Oh, Oga, me, I be correct police officer wey dey do im work well well. I no dey do eye service, I no dey do any bad thing. Me wey you see so, even if I dey waka inside motor sef, I see our national flag, I dey come down go salute am. Why dem go come write this kind bad thing about me? No be me, no be me be this. Ah, these people of this world wicked o. Why police go dey envy themselves like this? Na dem dey jealous me, Oga. Ah, ah, ah. Joe. Oga. Get out of my office and be rest assured that you face all the consequences of your dirty and stupid acts. Now, get me the files of everybody you locked up. Let me start from there. Go. Oga, I can explain myself. Joe, out. All the people I lock out. They won't listen. They won't. Ah. Wow. See, the advice wey you give me the other time don bring big wahala for my life. Oh my God, why I come listen to this woman, my God? And my papa don dey warn me before sef, say all the war wey don ever happen for this life before, say na woman dey cause am. I no believe am until this one wey you give me this advice now, wey I come go foolishly go do your advice. Wetin happen? Talk na, you go talk wetin happen na. And if I no listen to you that day now, you go see riot inside the house for weeks. We fit no get peace for this house. Wetin happen? Talk now. The thing wey you say make I do, wey I listen to you, I don do am. Now lawyer don write petition to commissioner of police. Commissioner of police don summon me. Wahala don come. So I no know as I fit take comot from that wahala now. Wetin we go do? Shey make we run comot? See women. See the kind foolish question, idiot question wey dey ask me again. Na now I know say your mosquito brain big big pass your own sef. See the kind foolish question wey you dey ask me again. Mo run comot for house. Anyway, if better person listen to idiot, na im be say two idiot don jam. Ah, I don become idiot too. Ewo. This kind fake soap wey dem dey do nowadays, wey no dey gree for Good afternoon. How now? Not bad. Madam, our oga wan see you for our office, for station. Wetin happen to my husband? Ah, nothing o. Bá wahala. Nothing happen to Oga Joe. Eh, okay, okay. Make I carry this thing enter, eh? Bá wahala. Then we go together, eh? Eh, no problem. Bá wahala. Take care. Love you.